pahn patohwan kahluwa sapwellimatail program kesempwal en menseng rahnwet, kasarawi en kaulahn pwukoa. Mwohn mehkoaros, I men tiengki oh wia atail tungoal sakaradahn wahu oh kaping ong Samatail Koht Lapalap, pwehki me ketin sapwellimaniki mehkoaros, atail iang ketin patohwan paieki, mourki, leledo menseng rahnwet. Pil ketin kupwure pwe kitail en kak sapwellimaniki ketido wahu sarawi unsek en government menseng rahnwet. Oh sang ni met, I men luke koaros oh kasamwo kitail en ketila mwowe ong nan sapwellimatail program. Keipweni pahn kupwuren kahlap kan Pohnpei ieu, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken ko, tohn wauneki sapwellimen dipend kan, nahnalek kan, nahnkeniei kan, oh lukehiong lapalap koaros ei tungoal wahu ong nan kasarawien rahnwet, menseng rahnwet, tungoal sakaradahn wahu ong Kepina en wehin Pohnpei, Kepina Joseph. Pil tungoal ahneki wahu ong Acting Speaker Abraham, Senator Simon. I pil men tungoal ahneki wahu ong Director en Housing, Pohnpei State Housing Authority. I pil men patehng kupwuramwail kasamwo oh wauneki Senior Pastor Roman, me wia poahsoan en sapwellimatail tungoal kasarawi menseng rahnwet, ong ni pwukoa en board member en Pohnpei State Housing Authority. I pil men patohwan wauneki lengileng kan, pwukoa kan me mie nan ohpis teikan, mehlel ohpis en Housing Authority. Kitail patohla mwowe. Ire keieu nan sapwellimatail program en kasarawi menseng rahnwet iei loulou en ritingada program wet, oh I pahn patohwan peki Sounpadahk Charlie en kak wehin kitail peki sawas. Kepina, lapalap teikan, e ketin kupwure pwe I en kak wehin kitail koaros, sawas. Oh Maing Samat, sohte kalahngan, menseng kak marain en rahnwet, se pahn patohwan nan tehnpas wet. Nan wasa wet, se kak kupwuromwi atail tungoal sakaradahn kaping oh sawas. Maing Sahm, se tungoal kaping, kupwuromwi sansal ong maing Kat, kaloiong at kak soupene, kapwaiada, Maing Sahm, kupwuromwi wet se tungoal ahneki, se sakarki kupwuromwi en kak kaweid poahsoan en program wet, soahng kan koaros me pahn pwukat nan program wet, en kak pahn kaweid, kak pahn kamarain, en kak wia kahluwa kan, at wasa kan, wasa kan, at kan pwukoahki, en lel wasa kan. Maing Sahm, irail akan me konehng tungoal ahneki pwukoa kan koaros me sansal nan program wet, se pahn kupwuromwi en kaweid soahng kan koaros me pahn pweida, kupwuromwi ni at kak pahn patohwan, kupwuromwi en kak iang memour kiht, kaweid kiht, lao lelahng ni ansou me pil pahn sakarada sohte itar, kiht koaros sakarki, nan Sounkomour Sises Krais. Amen. Sounpadahk Charlie, ire keriau iei sakaradahn koasoang, ohl me kin patohwan forward, saik leledo. I men wahu patohwan padahk Kepina oh sakarkihda kumwail en ket patohwan kitail sapwellimankipene kasarawien menseng rahnwet. Wahu, onopek, meleilei oh pweida, emenemen en ketikihda kaweid, kupwur mwahu, doadoahk en menseng rahnwet kak pweida. Ni Kepina, rahn mwahu iei ehu kahlap en emenemen pereniong patohwan pehm me e wia koasoang sansal oh kehkehre kasarawi. Kitail pahn ketila mwowe, oh ansou wet iei pwoadan kaulahn pwukoa. E pahn sang Kepinahn Pohnpei ong Roman de Mister Charlie. Sapwellime mahsen. Kalahngan en komwi Menindei. Mwein I pahn patohwan doula, I pahn patohwan patehng, pil wahu me se ieu patohwan sakarkihda pahn kupwuren wasa kan koaruhsie patohwan sakarkihda wahu cabinet. Patohwan nan duwehte tungoal. Patohwan wauneki Senator Abraham me ansou wet wia sapwellime Speaker Legislature, rahnwet wia Acting Speaker, tohn wahu wet ong Senator Simon, Senator Simon, pil men duwen soh wauneki ohl me alehda doadoahk wet, Roman, Senior Pastor, also Charlie, sounpadahk Charlie, peneinei kan, iang patehng koaros kitail. Ih me sansal de ieu I pahn patohwan doula nan pwukoa koasoandi nin duwen Roman de Mister Charlie e pahn ketieng oh ketiki inoun doadoahk, eri sang ni doadoahk ieu me Kepina patohwan wiahier oh Legislature ketin tungoal. I pahn patohwan wadek ahpw met kahulahn pwukoahn doadoahk, ketihtihki ngehi, kaupilahr pohn Koht, oh sounkadehde kan rahnwet, me I pahn wia pwukoahn Board of Directors, Pohnpei Housing Authority, ni mehlel oh loalopwoat, oh wia uwen ei kak koaros, ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned, oh kosonned kan en wehin Pohnpei, oh wehin kahntekeke kapatapat en Micronesia, oh I pahn ni ansou koaros utung oh lurohrohkitier, wiewia kadaudoudou kan en wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahu. Congratulations. Mwein ansou mwahu pwe I patopato, I pahn pwurehng wia. Leo, ma pahn doula pohn tungoal sakaradahn kaping, ei pwehn wahu kaping, koaros. Mehlel tiengki tungoal kaping. Sapwellime, sapwellimatail, sapwellimatail, esi kupwure kan, me kin sansal kitail ansou koaros, kitail, ren paliriau, Kepina, Legislature, Kepina, tungada, mwahlakapw en Pohnpei me kitail ketieng de patohwan iang, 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 iei iet kapinga kaweid. Palio me inenen kesempwal ong kitail met. A mehlel me kekeila pwe irail kan me sohte diar lel mwohn laud, ren kak iang kitail kasalehdi de tungoalki kitail paski me kak apwalih ieias oh mwahusang dahme. Kaping keriau, koke Acting Speaker, Senator Simon, Legislature unsek, wehwehki kupwuramwail e ketin utung, oh utungada, utung, kamanahda, kamanahdiong rahnwet sansal manaman unsek, doadoahk unseklahr, Mister Charlie, iang ahi wia member en House. Oh I pil men pohnese mehlel wauneki sapwellimatail Director en Housing. Oh kapinga I kak doke, wehwehki kanengamah me tungoalenki, en kalap follow up rehi, en kalap padahkihong me pekederla, mwo. Ni pil men peki mahkki, delepweo, peikiong wasa kis, me patohwan manokehla, patohwan medemedewe mehlel legislature en ansou. Ong kupwur, pwand lamalam. Mehlel kaping ong Director en Housing, ong ien patohwan mwahngih, kedelepen doadoahk kapw wia, oh wia sansalehr me mehn kapehse. Mehlel, kamwahula kihong kitail pas, me pahn kakete mwein tikitik aramas. Oh pil soahng kei, e pil kin patohdo I kin brief ie, I pil patohwan iang I tungoal research en doula wilian board, ma nen kak kaweidada. Oh ma kodahn kepina legislature ia board loale, ma I kalele, kati oh iang tungoal. Mehlel ong peneinei, kalahngan kumwail, iang apwal. Oh ia kasalehda, Kasalehda atail tungoal madamadau ong dahme pwehn wiawi sawas akan me pahn kak kapatahieng dahme mie, pwe sahpis en Housing Authority en kak peksang. Mwein pahsan ei tungoal sakarada kapw, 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 kapw. Kesempwal, sansalehr, Speaker Paula, doula wia sapwellimomwi ong tungoal kapw. Ong wia director, wia board member teikan, oh mwein director. Ih kumwail pahn wia ih level. Ahi met, sakarada sohte. Kalahngan. Kalahngan ong Kepina. Pil men kitail en rehn kitail en lopwuhn kaping doadoahk, poahsoan en ehu kenen menseng rahnwet ong sehla oh pweida. Kitail en pil lopwulopwki. Pil men ni ansou mwahu oh patohwan Acting Speaker ma mie uhdahn mie sakaradahn kaweid, de ire konehng sansal sang kupwuramwail, a sapwellimamwail ansou. Kalahngan, mwohn ei pahn patohwan sakaradahn weliepe, en tiengki sakaradahn kaping mwahu. I kak pil kapwaiada kan koasoia me iang, pwehki sapwellimatail lapalap akan koaros en wasa kis. Kitail koaros mehlel peneinei. Kalahngan en komwi, ia program pwehki ansou me mweimweiong mehlel ngehi oh iengei Senator Simon, weliandier, mehlel, sing iang sakarada, sansal, menseng rahnwet, se, ngehi oh Senator Simon, weliandier, Ni ansou me I patohwan kupwur, keieu lelehdi nan mehn ketimen kan, Kepina, e sansal me ansou kan me legislature pwehki pwait, ansou me nantihong, soang kak patohwan kupwur ni ong doadoahk. Dahme I men kapatahkihong ire riau, mehlel kaping, patohwan Kepina kaping. Sangete, kowe kan, lel legislature kamanaman, soahng kan koaros, Kepina mahsanih kaping, kasehn Kepina. Ni ansou me soangen idihda kesempwal, legislature, madamadau me legislature, mehlel patohwan legislature, pwehki idihda pahn doadoahk Kepina, iang Kepina, idihda, a se kin nantihong kaunsekihong. Ahi me sansal, dahme I men kapatahkihong pwehki board kan me pahn patehng director. Program kan me patehng nan Sembehsel Council, sansal me director, board oh pali kan me patehng nan program oh soangsoang en sahpwsikihong Sembehsel Council kan. Dahme I men peki, pwehki ehupene me ngehi oh director, program wet, ia mwomwen atail pahn konehng mehlel Sembehsel mehn Pohnpei kan me kousoanla. Dahme I patohwan kesempwal, mie me kohdo rehtail Pohnpei. Irail me, irail kousoan, kousoan, kohla. Kohla irail, koapworopwor. Te me re kamehlele irail ke, ia program kesempwal wet, ia mwomwen atail pahn kak pwurehng irail ko. Pwe ren kak, irail kak, ia soangen program wet. Pwe mwahngih, mwohni remittance me patohdo Pohnpei, sawas en peneinei, inenen kak, kamehlele ma atail pahn kapatahieng program en housing, nan pil sewese Sembehsel housing. Ia, director, ia mie program en outreach, se mie patohwan. Ia agenda me se patohwan, Pohnpei housing. Ni ansou me se kapehse ire pwukat ong kitail Pohnpei me patohwan, ia ko, re inenen kapingki, ihte, ia mwomwen atail pahn, kamehlele me director me udehr, pahn sadiada, patohwan, sawas wet pwukat, ia atail peneinei kan patohwan, ia oaralap, I sakarada kapatapat me, iang ngehi oh pahn legislature kapatahieng, Kalahngan en kupwuromwi Acting Speaker, oh pahn patohwan en Kepina, oh kadehdehpen inou pwukoa en kak sansal ansou. Kalahngan. Sapwellime inou. Patohwanda certificate wet, I men kapingki, mahsen, pil sakarada mahsen. Ansou mwahu pwe ira kata. Ere doke pehpehn atail kupwuramwahu, sapwellime investment oh prioritize housing. Pwe pidada doadoahk ieu me rate, pwehki investment ieu nan ih tehnpas. Tehnpas wet pahn kapwaiada aramas. Eri e saisang me mie sapwellimatail entity riau me kitail invest-kihda, mie housing oh small business. Eri pak small business o, kitail pahn ansou ieu atail pwurehda, ma ih pwurehda en iangahki irail kan me patpatohki uhdahn anahnepen loan kan capitalize program, pil expand service. Ana, iet siluh ko kis oh e patohwan wai ko kupwure. Ni konehng ehu rahn atail pwurehda. Me ketihtihki pahn patohwan wadek. Certificate of appointment is certifies that Mr. Noletzner Charlie is sworn in on this 15th day of May 2026 as member, Board of Directors for Pohnpei Housing Authority, having been nominated by the Pohnpei State Governor and having received the advice and consent of the 11th Pohnpei Legislature. Saidahn rahnwet sang rahnwet May 6. Sapwellime wet unsek wet, en kak wia mehn kadehdeh sansal me wia board en housing. Ina kesti free. I pahn patohwan ma mie ire ieu me Roman Senior me mahsanih ni ansou mwahu sapwellime. Kalahngan, patohwan, mie patohwan, sakanakan kaping mwahu, tiong, ong kitail, mehlel, pilahn, lapalap kan en Pohnpei, pelien tiahk, mwohnsou, isan rahnwet, mie patohwan kawau, doke sapwellimatail kommoal en Pohnpei, sapwellimatail wiepe, legislature, speaker, wiepe, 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 nan kesempwal legislature. Kaidehn wahu me dokehki Ahi tungoal kaping me laud, nin duwen kupwuren Kepina en patohwan Board en Housing. I men sansal me I patohwan wia Board wet sounpar pahieu. Iei, dehlong sohte marain pil. Ahpw nan irair en sounpar pahieu me I patohwan Board wet, patohwan Director en Housing ansou, I patohwan Director en rahnwet. Soahng tohto I karonge, I kamehlele me kak iang sewese sapwellimatail program en housing. Ma emen me iang kamehlele koapworopwor me uhdahn Kepina oh legislature anahne kesempwalki mehlel housing. Pwe ihte sapwellimatail agency pahn kak sewese kilel sansal en Pohnpei lakapw, pwe tehnpas koaros en pil kak mwahu, en pil kak soanamwahu, kitail en pil kak pahrekiong wehi develop teikan. Ahpw kamehlele me kitail seiloak nan irair en ansou mwahu, ni ansou me farmers home mie. Oh kitail mahsanih lipwen farmers home nan wehi. Rahnwet anahne kapwa, ahpw solahr farmers home, housing te kitail sapwellime. Eri ei tungoal pekipek, I men isanki pwehki ahi kahula, ma kumwail pil kupwurehda, kupwurehda sang ie dahme I kahula rahnwet. Ahi men pwurehng peki pahn kupwuren Kepina, legislature, ma iang sewese housing. Pwe ihte sapwellimatail agency me wia kilel sansal en keirdahn wehin Pohnpei pwehki tehnpas. Kamehlele me kalilaud en mehn Pohnpei, kitail patopato nan level en sohte itar mwohni pwe kitail en kak develop town. Eri ia itar housing, a kumwail utuht, kumwail sewese sapwellimatail program o. Pwe lakapw pali, ansou me kumwail pahla, a Pohnpei en kak tamataman me iei kumwail kan me iang sewese apwalih pwe agency wet en kak kasalehda mwahu kitail kan. Rongen pwukat, I tungoal kaping ong Kepina, pwehki koapworopwor me I tungoal kaping ong weliepe kan, pwehki amwail pil ketin kaweid oh utung itarki sakanakan wet en pil iang patohwan kitail kan me mwamwahu nan housing. Ahi me sakarada, sohte itar sakarada kaping ong mehlel Kepina, weliepe kan nan legislature oh patohwan. Sapwellimatail program me menseng rahnwet pahn sekla. Oh pwehki atail sapwellimaniki kupwurmwahu en Kauno, I men peki kitail en ketido oh ni loulou en kaimwisekla. Emenemen ketin wia sapwellimen kupwure, en kaping ahi pahn patohwan. Se kapinga ihr Maing Samat Koht Lapalap, pwehki pilen sansal en sapwellimomwi limpoak, mahk oh kalahngan me re ketikihdiong pohn tepdi, patohdiong menseng rahnwet. Kalahngan lapalap en ihr pwehki audepe rahnwet pweida ni aht sohte patohwan dahme pahn wiawi oh duwen ihs kiht mwohn silangehki menseng rahnwet. Kalahngan en ihr pwehki pweida ni doadoahk wet, re pil ketin kolokol kiht ni aht pahn sapahl kiseng kapai oh kupwurmwahu en ihr en ketin sinsile emenemen. Mwahu rahnwet en kak popouswei lao lel wasa me pahn lel ie oh wia kamwahu. Patehng met re pil ketin kasarawihala tehte kan me pahn wia tehtehn kaping oh ketinepel ehupene wet. Se ehupene peki mepwukat koaros ni mwaren at Kaun Sises Krais. Congratulations. Pakair, ni me